Инҫетри тӑвансемпе калаҫмалла-и, тухтӑр патне ҫырӑнмалла-и е пӗр-пӗр япала туянмалла. 21-мӗш ӗмӗрте ҫак тата ытти ӗҫе килтенех пурнӑҫлама пахалӑхлӑ ҫыхӑнупа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пулӑшӗ. Ял ҫыннисем те хуларисемпе пӗр тан ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курасшӑн. Ҫавна май вӗсем пурӑнакан вырӑнсенче специалистсем ҫыхӑну станцийӗсем лартма палӑртаҫҫӗ. Анчах пурне те юрама май ҫук ҫав. Халӑхӑн пӑлханӑвӗпе тавлашулӑхне сирме Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Кристина Майнина специалистсемпе пӗрле Патӑрьел районне ҫула тухрӗ. Ҫамрӑксемпе аслисен хирӗҫтӑрӑвне вырӑссен классикӗн Иван Тургеневӑн «Ашшӗсемпе ачисем» хайлавӗнче ҫеҫ мар, Нӑрваш Шӑхалӗнче те курма пулать. Пӗрисем лайӑх ҫыхӑнупа интернетшӑн кар тӑрса ҫыхӑну станцийӗ ларттарасшӑн пулсан, теприсем ӗлӗкхиллех пурӑнма хатӗр. Тӗрӗссипе каласан, ҫыхӑну пирӗн чат-чаплах мар. Эпир киносем ҫавӑн пекех лайӑх уҫса кураймӑпӑр. Пирӗн связь хулари пекех мар ӗнтӗ, чӑнах та. Ну, пирӗн лайӑхрах тӑвас килет, эпир ҫамрӑксем, пирӗн ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсем телефонран та тухмаҫҫӗ халь. Хамӑр та телефон ӑшӗнче эпир халь ӗҫлетпӗр, ҫыратпӑр, пуринпе те калаҫатпӑр, пире кирлех. Халь уроксем те интернетра та ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ нумай интернетра тоже. Ҫавӑнпа кирлӗ те пӗр-пӗр хамӑр ҫаммӑнсем те, ҫамрӑкрах ҫынсем, ну, лартма, лартнӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн, лартсан лайӑх тетпӗр. Аслисен пӑлханӑвӗ хӑрушлӑхпа ҫыхӑннӑ. Станци пирӗн сывлӑха сиен кӳрет. Ӑна уй-хире лартсан лайӑхрах теҫҫӗ вӗсем. Анчах специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫыхӑну станцине кирек хӑш лапама та лартма юрамасть. Ӑна валли шутласа, тӗрӗслесе ятарлӑ вырӑн суйласа илеҫҫӗ. Вӑл хӑрушӑ пулманнине, сывлӑха сиен кӳменнине специалистсем темиҫе тӗслӗхпе те ҫирӗплетрӗҫ. Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче те ҫакнашкал лару-тӑру. Именно пирӗн яла эсир килсе ҫак варрине лартасшӑн. Мӗнле-ха вӑл? 100 ҫын 100 шухӑш теҫҫӗ халӑхра. Тӗлпулура кашниех пӑшӑрхантаракан ыйтӑвне хурав тупма пултарчӗ. Пӗрисем иккӗленӗвне хӑйсенчех хӑварчӗҫ пулин те, теприсем специалистсен ӑнлантарӑвне ӑша хывнӑ. Ман шухӑшпа, конечно, ӑна тумаллах, кирлӗ вӑл. Чӑваш вӑл пирӗн паянхи пурӑнма мар, атьсем валли те пултӑр. Хальхи вӑхӑтра нумайӑшӗ тӗрлӗ тетелпе мессенджерти ҫыхӑнӑва кӑмӑллать. Вӗсемпе тӑтӑшах усӑ куракан йышланса пынипе ял-хуласенче интернет хӑвӑртлӑхӗ чакма пултарать. 21-мӗш ӗмӗрте вара ҫыхӑнусӑр пурӑнма май ҫук. Хушма ҫыхӑну станцийӗсем хӑнӑхнӑ пулӑшу ӗҫӗсен пахалӑхне япӑхлатас мар тесе вӗсене аталантарма кирлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Кристина Майнина. Ҫыхӑну пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе ытти районсенче те хушма хатӗрсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Патӑрьел районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.